Kesek nivêjê biket, îmam evê nivêjê hebît, îmam mirinê hebît, îmam qebre hebît, îmam qiyametê hebît, îmam Rebbil Alemîne hebît, îmam roja qiyametê hebît ku dê hesab gelê te kirin. Çê nabît hindî zerre, bizane zerre çend kêm e meyla wî digel zalimekî de bît. Dîfa'ê li zalimekî bike, medhê li zalimekî bike, herûkariya zalimekî bike, dengê xwe bide te zalimekî, piştîwaniya zalimekî bike. Heram! Yan debîtin îslamê extiyar biket, yan debît zulmê extiyar biket. Yan debît îslamê extiyar biket, yan debît kufrê extiyar biket. Yan debît edaletê extiyar biket, yan debîtin zulmê extiyar biket. Çênabît însanek layekê we nivêjê biket we layekê we ji dilê wî digel zulmê de bît. Medhê di zulmê biket. Dîfa'ê li zulmê biket. Herûkariya zulmê biket. Heram, her wekî li evê xutba çûyî ku me îşaret pê day, Rebbil Alemîn emir ketin Celle Celaluh, Wela terkenû îlellezîne zalemû fetemessekumun nar. Rebbil Alemîn emir ket bisurman meyla xwe nedene însanê xirab, zalim evê ku zulmê dikin. Rebbil Alemîn emir ket eger hat û hingû meyleke kêmîş nekiye zor, meyleke kêm Di nav dilê hingû de bît ku însanê zalim medhê wa bikin, dîfayê lê bikin, fetemessekumun nar, roja qiyametê hingî ji agirê evan zalima dêne sotin. Gel evan zalima dê çila di nav agirê de bi yek agir dêne sotin. Çunkî Pêxember emir ketin sallallahu aleyhi ve sellem El mer'u ma'a men eheb. Pêxember em kir bisurman, meyla te, dilê te digel kê de? Roja qiyametê heşra te ji digel efî kesek dê te kirin. Nebêje ez ê nivêja dikim. Nebêje ez ê rojiya digirim. Nebêje ez ê xêrekê dikim. Nebêje ez ê çime mizgeftê. Nebêje ez ê umrekê dikim. Wallah Pêxember emir kir sallallahu aleyhi ve sellem dilê te digel kê de? Hubba kê, xoşewîstiya kê di nav dilê te de? Dîfa'ê li kê dikey? Medhê li kê dikey? Piştgiriyê li kê dikey? Harûkariya kê dikey? Roja qiyametê heşra te ji digel efî kesek dê te kirin. Eger hat û însanek çend îbadeti biket, şev û roja li secdeyê bit, li secdeyê nerabit, eger hat û salê çend umra biket, çend heca biket û xêra biket, eger hat û meyla wî kefte digel însanekî zalim de, roja qiyametê heşra wî digel evî zalimê dê te kirin, digel evî zalimê dê te di nav agir de xwe hişyar bike ha, xwe hişyar bike, intebih! Roja qiyametê bizane evî zalimê çend zulim kiriye. Çend zalim kuştîne, çend bisurman kuştîne, çend bisurman girtîne, çend bisurman bezir kirîne, malê çend kese xwariye, tehdîd li çend kese kir, çend zulim kiriye. Ferqa te niye feqîr, digel evî zalimey. Roja qiyametê heşra te digel evî zalimey dê te kirin we digel evî zalimey dê çiye di nav agirê de. We Pêxember emir ket sallallahu aleyhi ve sellem zemanek dê hêt mirovê xirab û zalim dê di nav ummeta min de peyda bin. Zulmê dê li dîni kin. Zulmê dê li bisulmanek we nakin ev dîn ev şerîat ev sunnet ev heqî ev rastî belav bî. Wallah Pêxember em ke her kesek meyla xwe bide te evan zalime hat û çû awa biket her û karî awa biket her şiklekê dibît her new'ekê dibît Pêxember em ke roja qiyametê ez yê berê em li efî bisulmanê.